Sifundisa izinto ekumele sizazi, kumele siqaphele. Mpostoli, good morning. Good morning, sir. How are you? All is well, God is good, and thank you so much for joining us this morning, Mpostoli. Kuyintokozo kakhulu ukuba nani ekuseni balaleli nokuba kulolu hlelo olumnandi esikholwa luyabasiza abaningi. Liyasiza kakhulu, Mpostoli, and we really appreciate that. Before we get into our conversation again this morning, asingeneni, Mpostoli, mhlambe usiqale sikhumbuze ukuthi nikuphi nendawo, nikhonza kuphi, masifisa ukuconnecta nani, how do we connect with you? Yes, Kingdom Members International ibandla la eThekwini eliku 20 Road Knight Avenue lapha nje eduzane eThekwini. Sitholakala nje kulezi number elandelayo, 076 122 2650, kanti uyasithola kuma platform ka Facebook, ku Facebook LV Mahlangu Ministry. That's a Facebook, and also TikTok. We are live even now. You can go there, LV Mahlangu Ministries. Amen. Last week, this month siqale nje indaba ebalulekile. Mhlambe if we can just recap where we left off last week bese siyaqhubeka nenkulumo yethu ya this month. Yes, we embarked on ukufundisa abazalwane practically on how to pray. Specifically, praying is targeting izinto ezithile and as using incwadi kaMateyu chapter number 6, 6, I think uverse 13 wakhona, or to deliver us from evil, deliver us from evil. So besibuka lapho ukuthi kufanele uthandaze lo mthandazo daily with deliverance, because that prayer pattern uJesu asibekele yona esithathi it's an example, usibekele nje indlela yokukhuleka, izinto efanele siyithinte emkhulekweni. Kuyabonakala ukuthi kufanele singayishili yokufuna ukukhululwa ey'ntweni ezisibophile noma ezisicindezelayo. So last week ke besithi, "Deliver me from my enemies." Deliver me from my enemies, and we made an example yezinto eziningi in terms of ukwendlalela ukuthi what is your enemy, who is your enemy. Sabuka futhi nokuthi what is deliverance, sakuchaza lokho ngokwescripture. Sesibuka ke some prayer pattern ongawasebenzisa as ukhuleka. So this week si focusa ku same prayer pattern, but we are focusing on Psalms 34 verse number 4 and 2 Timothy chapter 1 verse 7. Kunamavesi awu2 futhi abalulekile, okuyiZaga 29 verse 25 and Hebrews 2 verse 15. Deliver me from fear. So we're talking about how to pray for deliverance from fear. Fear. And when we talk fear, fear is not, and we're not talking about natural fear. Sikhuluma nge-demonic fear. Sikhuluma nge-fear that has robbed you to be yourself and achieve greater heights and take decisions that will take you like my dreams akho. You are blocked by fear. Incwadi keZaga 29 ithi fear of man is a trap. So abantu today bangena enkingeni eziningi bezama ukuziprotecta, kanti into uSathana abacuphe ngayo ukuthi babe nefear, fear of unknown, fear of failure, even fear of death, of which you can't run away by being afraid of death, but you need to come to term ukuthi uphile impilo knowing ukuthi death will come, come eventually. But it should find you uphile impilo yakho ngokugcwele. So ifear ke esikhuluma ngayo ivimba abantu abaningi ukuthi baphumelele. Abantu abaningi basaba i-witchcraft, fear of witchcraft. Umuntu asabe ukuphila impilo akholelwa kuyona, enza izinto ezinhle ezingokubonakalayo, athi usaba ukuthi bazomthakatha. That fear may lead to izikweletu, because you have to find something that will protect you, that you need to pay on monthly basis. People can go as far as babe trapped into being babe abathakathi bona. From that moment you fear. Ye-fear. Many people abenza izinto ezi-strange today, abangene kugibe lokuthi ba spend imali paying for people. Ukuthi baba secure, baba protect, isukela kwi fear. Yo yo. Now, where fear came from, uma ufunda iBhayibheli nizothola ukuthi uma uAdam ebaleke wacasha, uthi uNkulunkulu, "Ukuphi?" Abesethi, "Ngizwile ngesaba ngoba nginqunu." So the absence of God causes one to live in fear. Because there is no God. There's no God, because if wethemba uNkulunkulu, there's nothing else to be afraid of. That's why when Jesus taught, he said, "Ningabesabi ababulala inyama bengenamandla okubulala umphefumulo. Mesabeni lo namandla to do both." So it's only God. Ifear kaNkulunkulu akuyona yokumbalekela. Ifear yokumhlonipha, ifear yokuthi umazise wenze izinto ngendlela afuna ngayo. But when Jesus came to earth, to realize that fear has been dominating people, because Satan, incwadi yamaHebrew chapter 15 2 verse 15 ithi uSatan wa enslave, wenza abantu igqila ngokusabisa ngokufa. That's why wonke umuntu wayeza kuJesu, uJesu wayethi, "Fear not." Mayezomphulukisa, "Fear not." Mayezo engage naye, "Fear not." There was always fear, and fear stands in the way yabantu to get where they want to be. Kunabantu esikhuluma nje, isinqumo fanele sithathe sinemphumela emihle, kodwa uthi uyasaba. Kunomuntu othi mayezoba kwi-interview abanjwe ifear, angakwazi ukuzi-expressa fully. Kunomuntu athola ithuba lokuthi abe sendaweni la khona efana engage nabantu, azi-express, Asabe. asabe. Those are the fears that we talk about. Now, when you need to be delivered from this kind of fear, you must understand that it's you who must pray. Someone else may Yo. Pray for you, but fanele lento njengoba ungilalele isuke kuwena ukuthi fear has been limiting me. Now, uma incwadi kaTimothy wesibili chapter number 1 verse number 7 ithi uNkulunkulu akasinikanga umoya wokwesaba. So God is not part of that. uNkulunkulu sinikeza umoya weconfidence, sinikeza umoya we-sound mind, sinikeza umoya wamandla namasu. So what is stopping you to become who you can be may be demonic, just to trap you and enslave you ukuthi ungakwazi uku-unleasha the full potential that you have. Kunabantu uNkulunkulu abadalela izinto ezinkulu, but Satan, once he see that, faka ifear. Fake fear. Another thing that he uses to block people from expressing themselves and excel in life ukuthi kube nezinto ezimbi, ezibuhlungu, ezipainful ezenzeka kubona, bese begcina bengena ejele lokwesaba because kune trauma ekhona. uSathana asebenzisele, the people have phobias of a lot of things and bangekwazi ukutravel, abanye flying, abanye no going to different places and explore izinto ezoshintsha impilo yabo because babanjwe ifear. That is a fear that you should pray to ask God to deliver you. So leli verse ke eliku Psalms 34 verse number 4 lithi ke, "I sought the Lord and he heard me and delivered me from all my fears." I sought the Lord, which means ufana umfuna uNkulunkulu through prayer, umfuna uNkulunkulu through being prayed for to overcome this kind of fear. Le fear, balaleli, ingozi kakhulu. Ifear, for example, umuntu kuthiwe une low self esteem, underneath there's fear. There's fear. Yeah, there is fear, and fear has crippled a lot of potential today. If you do nothing about it, ucabanga ukuthi then you'll be limited all your life. In Africa, in one of the country in Africa, there is umuntu omdala ona 50 56 years ophila ehlele endlini, akakwazi ukuphumela kwi-community because of fear of women. Segugile manje. Akazahlangana nomuntu wesifazane. Akana uyasaba nje, usaba abantu besifazane. Mayebona umuntu wesifazane nje, ubona nje into efana abaleke ozivalela endlini. Mabezomnikeza ukudla, bafika babeka ukudla afa aphuma, athatha ukudla, abaleka angene endlini. It's a real story. So it's important to understand ukuthi yonke into ekwenza ube uncomfortable ukuthi ube wena is not from God. Anything ekwenza usabe to step out and express yourself fully, funa wazi ukuthi ayiveli uNkulunkulu. God is a God of courage, a God who give encouragement, and God does not mind the mistakes that you make. Because ukwenza mistake, uNkulunkulu ukunikeza a second chance to do it again. So if fear of failure akuyona ingxenye kaNkulunkulu, if fear of unknown is not from God, because what you do not know, God knows it. And if you have faith in God, you should not fear anything. Now, faith and fear, they don't live together. La kune fear khona, ifaith iyathutha. La kune faith khona, ifear iyasuka, because if faith, it act in what you believe. So once you have faith in God, you will have faith in yourself, meaning you'll believe in yourself and act izinto ozikholelwayo ngaphakathi kuwe, uziphumisele ngaphandle. Kungabe ukukhuluma, uziexpresse, kungabe ukwenza izenzo ezitshengisa ukuthi uyakholelwa kulento oyenzayo, uyakholelwa kwimiphumela emihle, uyakholelwa kuwena. Ifaith iletha ukumethemba uNkulunkulu nokuzethemba wena. Therefore, la kune fear khona, faith will never strive. Therefore, if you ought to pray this week, as last week we have given you, "Deliver me from my enemies." You have known your enemies. I think kulezi zinto esinikeze zona last week, ubonile ukuthi which enemy that you are dealing with. Today, the enemy number one may be fear. You need to pray. Now, you will want to know, how do I pray? I made an example of praying, "Lord Jesus Christ, release me from the grip of demonic fear." This kind of fear is not healthy. I can't interact with people. I cannot do things that I believe in. I cannot think beyond la ngifuna ukufika khona. Nginama limitations amaningi enginawo. Therefore, you need to pray and ask God to deliver you from the grip of fear. And also, the second part of the exemplary prayer, ila khona ngithi, "Lord Jesus, deliver me from tormenting fear." If then something torments you, wenza ungalali, kwenza ungaphumuli, kwenza ungakhululeki, is tormenting you, it cannot be from God. So those are an exemplary kind of prayer, because leli verse lithi ngamfuna uNkulunkulu ukuba ngikhulule kwesabeni kwami konke, wangikhulula. So uNkulunkulu kuphela can deliver you from that kind of fear. It's Mega Grace on Sunday on Vuma FM, Adult Radio for the Young at Heart. We're in conversation with Umpostoli LV Mahlangu and sikhuluma indaba yokukhululwa ekwasabeni. Omunye umuntu ngempostoli uzobuza ukuthi, how long should I pray these prayers? Do I pray as long as I live? Or ngiyeza ukuthi hayi, sekwanele, ngikhuleke kanye, then that it? Prayer will never be enough because there's no wasted prayer. There's never overdose prayer. You can't overdose prayer. So the more you pray, the more you deposit for the future. So prayer should become your lifestyle. Why? Because anything that is an enemy of our lives, it will keep on attacking us as long as we are alive. Therefore, better invest in prayer. Jesus said kubafundi bakhe ngesikhathi ezobanjwa, wathi, "Salani la, ngisayothandaza." The Bible, he repeated the prayer three times. He came to them, wathi, "Ningethanda." Bafica balele, wabavusa, wathi, "Ngiyazi ukuthi umoya uyavuma kodwa inhliziyo iyavuma kodwa inyama ayivumi." Wathi, "Thandazani." Wabuya futhi, wabafica belele. Uma ufunda leso story, kuthiwa he repeated the same prayer, ethi, "Makukuhle kwenkosi baba, susa lesi sitsha ngingasiphuzi." And then when he came back again, I think it was the third time or first time, he said, "Can't you pray with me an hour? Beningethandaze nami ihora libe linye na?" Now that tells you ukuthi you may pray in a day isikhathi esithile esanele to fight that. When should you stop praying? When you have overcame that. But that does not mean the attack won't come. The enemy will always come, but because you have known how to conquer the enemy last time, you can use the same formula oyisebenzisile to fight win that. again. Yeah. Omunye uthi, "Hayi no, I'll just go esontweni, umfundisi ungibeka izandla and then that it. I don't have to pray because umfundisi wami ungibeka izandla, so why should I pray now? Because umfundisi wami ngiyamthemba." Yeah. The principle of prayer, there are prayers that you should pray. And there are situations that need other person to pray for you. Example, in the book of James lithi iBhayibheli, uma ekhona ogulayo, akacela amalungu ebandla amthandazele. Bese kuba khona esinye isigaba somkhuleko esithi uma ababili abathathu bevumelana bekhuleke. So you ought to pray. The first thing ufanele uyazi ngomkhuleko ukuthi wena ufanele ukhuleke. Bese kuba nezimo, kube nezigaba la khona kudingeka uthandaziswe. Now prayer of agreement comes in there. Kube khona izigaba la khona uthandazelwa. So uyathandaza, uyathandaziswa, uyathandazelwa. Konke lokufanele ube ingxenye yakho. So muthandazile, wabona ukuthi nothing changes, it means someone should come along and be in agreement with you to pray with you. And then also you may see that I'm not angikho esimeni sokukhuleka, ngiyazizwa ukuthi I'm out of tune, then go for a place where you can be prayed for by a man or woman of God.